Let's talk about Blord, who was arrested by Nigeria police yesterday, FCID, and also other stuff, including Very Dark Man. You know, yesterday he was arrested, and we saw the video Very Dark Man made. But as of today, the police decided to tell us exactly the reason why they arrested Bitcoin Lord, aka Blord. So according to the police, through Prince Adejobi, said alleged fraud, violation of CBN Act, police interrogate CEO Blord Group of Company, Linus Williams, that is his name. The FCID is currently investigating complaint lodged against Blord. Okay, that, na lodge dem lodge a complaint against Blord. And na Very Dark Man lodge that complaint. E show for him attitude now. He talk am. So no be say actually CBN write anything against am or EFCC tell police. Na lodge dem lodge complaint. Blord Real Estate Limited, Blord JPay Limited, and Blord Billpoint Technology. Ah, wow. Very Dark Man lodge complaint against all his company. These offenses include allegation bordering on cybercurrency fraud, aiding internet fraud, computer-related fraud, tourism funding, and non-compliance with regulatory framework. We will do due diligence in our investigation. Our cyberspace in Nigeria must be safe and secure by all means. We are committed to achieve that. So, police no talk say Blord is guilty. Police said somebody lodge a complaint, a whistleblower lodge a complaint, a petition against Blord. So now they are just going to do their investigation because EFCC have arrested Blord before. They didn't say anything. In fact, EFCC had to apologize to Blord after Blord dragged them to court and also return all the cars they collected from Blord. And after that, now Blord from there skyrocket blow. And again, EFCC get their special investigatory body. They no write any petition against Blord. And if EFCC get it, EFCC get the power to quickly station EFCC, sorry, CBN get the power to quickly station EFCC, not the police, to do investigation because it falls under cyber crime and other terrorism and all those things. But police can also do part of the work as well. Now, let's now go back to Very Dark Man. Very Dark Man made a video and he said, "You think say you get level. You don forget say Inspector General of Police tell me say if I get any complaint against anybody, make I just write the complaint send am." Don't be surprised, Very Dark Man no go like the way I dey criticize am. He go just write something against me, dem go pick me up. You write something against me, go pick me up. I'm not saying he's not doing the right thing, though. It's left for you to talk. But let's listen to wetin Very Dark Man talk. Breaking news, Blord is now in the police cell, as he was picked up, as he was detained today. Yes. So, Blord, now when you don enter there, let me go back to all what you have been saying, because I complained to you, say make you work on your services, say people dey cry, say your platform dey collect money for their hand. See your response, Very Dark Man, your papa. Tell your mumu people wey dey complain, make them enter our office for Asaba, blah, blah, blah. Then you ended up with, no be me and you go dey do all these ones. I am too influential to drag you. Office is widely open. Let me read the other one. The lack of money can make one turn to a nuisance. I pray for you today. You shall never be like Very Dark Man. I love Edo. Very Dark Man, you tag me, your papa. I know you are very influential. Now we wan see who get the influence. But you get money, abi? You get money. When you come out now, you go humble. Those people wey dey ginger you, you go humble now. This one room, this one room wey you dey see, plenty of una go learn. And una go learn the hard way. All what you needed to do was fix your customer service. Pride. My papa, so e dey post every time. No problem. Well, you know, I no get so much to talk about. I just see it as a personal fight between Blord and Very Dark Man. Very Dark Man, personal fight, petition. But one thing I know for sure, one thing I know for sure, if na person write petition, I can tell you one thing. This arrest go only make Blord more legitimate. Because you and I know, if we dey talk about equity in Nigeria, in the banking sector, all those allegations, I'm not saying the practices are right o, the practices are wrong, but all those allegations, they cannot stand, because as a financial institute, as a financial institute, you can indirectly enable fraud without you knowing it. A fraudster can steal somebody money and transfer it to another account. You don't know anything about it. You just do your transaction as a financial institute without knowing it. I leave the floor for local man. For local man. For this one wey Very Dark Man do, I no support am. Don personally, Very Dark Man na guy wey I like because I like the courage and things wey e dey do. But for this very Blord matter, because I could remember when the first issue happen that time wey we talk about am, I still condemn Very Dark Man. Say there's a way you will do this thing, not to bring this guy business down. Because many people believe in Very Dark Man. And many people believe say wetin he talk, na so e be. So I condemn am that time. So why I condemn this one now be say, no come use that power, your power or your connection wey you don get between few months wey you get them. No come dey take am. Na you dey talk of oppressing, oppressing. Now, number one, we know Blord na big boy, na big man. So I believe say many common man like me no go support Blord. Based on say they believe say it's one of our problem. But Blord no be my problem because he hustle for him money. No be government money he dey take chop. So for Very Dark Man, only my own part was, e get something you let go. This guy call you, he don insult you, una don insult una sef. He don, since that time the guy no come your way, you no call the guy way. Why now bring the issue back again? Because wetin? You now you dey form say you dey more influencer, wetin call am? Influential pass Pass Blord. Now. Say you wan come show am. You wan show am. Using the Nigeria police, come say, make e dey talk say make dem no dey use dem take dey oppress again. Come say no be Abuja, no be Abuja we dey, no be Abuja e dey. Is that not the word of a proud man? The issue about that one be say sometimes we need to dey check, because wetin people dey praise, wey everybody dey fall in love with, if you overdo it, e go turn to shit wey everybody go avoid. Exactly. So, man, for wetin be Very Dark Man, for this one o, I will always tell the way I feel. E no try. Being proud is one thing. Being proud is one thing that I no too like. But sometimes e dey get into our body. Don't use police to oppress. If you actually get substantial evidence against somebody, people complain. No be say complain about say I transfer money, I no get the money. This one no get the money, which I talk say wait for 24 hours. Sometimes e go take a week. Sometimes e go even take a month. I don pay money for light, 10,000 naira for Gwarinpa. That money, I no know, but there was a day after 8 months I received 10,000 naira. You, how many months ago wey I buy light 5,000? I don see something now. To over something now. But what they want to do, you just surprise. And there are some times, some no dey come back o. And some no dey come back. There are some times, I'll just sit down and receive 800 naira, 220 naira, 15 naira. Which bank you dey use? UBA. Wallahi, I dey receive. Some, Which bank? Some UBA I dey use. I dey receive am. GTB, where una dey? I never receive money before for GTB. I dey receive am. Na alert I dey hold, na debit alert I dey always receive for GTB o. Me, I no lie, I dey receive am. All I'm saying is that if person downfall wan come, e comes with pride first before fall. If you start to become the person Make you dey fight. Please, Very Dark Man, use this influence very well. Don't use it for social media witch hunt. You understand? If you are going for somebody, activists dey go for people who dem no get personal beef with. You understand? Activism goes for people. You fit insult me. You understand? You get money, you insult me. But I no send your papa. I get personal beef with you, but you never do something wrong. I no go still mind you. Activism go for the right thing, not witch hunting. Activism goes for setting right example, not going for people you have personal beef with. You know wetin dey do. Personal beef is for gossipers, opportunists. I no wan believe wetin David Ayondi talk. You know wetin dey for Very Dark Man matter? Dem say if dem carry power give newborn baby, no, if dem carry power give any man, wey the first time wey man go collect power, e go shake am, so e go misuse am. See wetin right. So the power now, that the power wey Very Dark Man get now, e dey, that the power is in form of connection wey e get now. E dey right. Intoxicate am. Intoxicate am. Believe. Because if he go, so I believe say if he do am undo, if he enter anywhere, if he call anybody out. So no be say wey you no use the power, but use the power to the right way. Because if I get that kind of power, me too, I will be very, very happy. But no be say because person don offend me yesterday, I come use the power wey I get today against that person. No. So if you are doing your work, do your work. No carry beefing based on the way you talk. No carry personal issue enter. See wetin he talk. He said, "I tell you say Inspector General of Police say if bring up petition, dem no do the work, make I come your office straight." You get mind say you get influence. And the question Who is next? I ain't got absolutely nothing to lose. People dey cry, you still dey call them mumu on top of their money. But the problem now be say, e dey No be the people again o. E dey drag the Inspector of General Police now. E dey drag am join this matter now. Because so e go drag am reach now. Inspector say, "Nah, nah, don't come again. Don't come to my office again." The real issue no come get to. You no get to around. You come know because now e dey abuse the opportunity wey the man give am. And guess what? Who give Very Dark Man that power? Who give Very Dark Man that power? Na Ojo now. No. Who? Na we. Social media. Okay, based on the support, okay, yeah, who give Very Dark Man? Who make Inspector General know Very Dark Man? Social media. Yeah. Inspector General was able to know the influence of Very Dark Man because of say dem see wetin people dey talk. Talk. If the same people now criticize you now, say you don dey use that influence take dey witch hunt people. I swear, politics get as e be o. Dem go give you. Chop am alone. Na you go spoil am by yourself. Chop am alone. Inspector General give you an opportunity. If you spoil am, you no go even near police again. They will, by the time they see you, because, yeah, because the social media themselves, dem talk say by the time dem stop you, how social media come say revert, come dey come back again, come still come dey support you. Even you take am easy. No be people like Tonto Dike and then, like, sorry, I call Tonto Dike, like, make dem get 6 million followers. But if dem carry matter go police, dem no dey condemn dem. Upon that 6 million followers wey dem get, dem dey condemn dem. And e no dey go anywhere, that police matter. So, na for, I dey use this word, zonuze. Your language and everything na ze, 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 zazi, ze, ze, zonuze. So I don tell me of zonuze before. No, you get one wey you call, no be No, na zonuze. That one na something ze too. No, zonuze. Pick wetin you want. Okay, na zonuze. Pick wetin you want. See there, dem spread for ground. So Very Dark Man, be wise and pick the right choices. Pick the right choice, abeg. No witch hunt people again. Yeah. So let's talk about that side chick matter again. There is this, you know, into the discussion, you get wetin the side chick talk again. And honestly, me, I just plan so that you go feel am. Side chick wey dey knack person husband. No, that side chick of that day now, he don talk many, many other stuff. I say, "Yeah, talk now." Do you think side chicks make marriages last? Of course they do. What do they specially do? We're going to use Lagos as a case study. And then from my own personal experience, you and your husband, you live in VGC, and I live where I live. Chevron, Ikota Villa. Now he's been on that traffic from VI, wherever his office is. Boom. If he's driving, even worse. He has a driver. Hallelujah. At least he's not stressing so much. He drives and gets to Chevron and gets to me. And I'm by the door to open the door for him. He comes inside. I hug him. I give him a peck. Depends on how he made me feel the previous day. So he comes inside and I'm asking him, "Hey, baby, how are you? How was work? Did your day go okay?" While I'm doing that, I'm taking off his shoes. You know, like he's seated, I'm taking off his shoes. If he's wearing socks, obviously, I'm taking it off and then giving him a little foot massage while pep talking him about how his day went. And I'm attentive to listen to him vent about what happened in the office and what didn't happen. And after that, and you know, in all of these conversations, I probably would have moved from his legs and I'm sitting on him. This the wife won't do at home in most cases, but she doesn't have time. Me, I have the whole day. I have the whole time in the world because that is how he sees me every time he comes. So he's used to that pamper that he probably doesn't get at home. So I'm sitting on his laps, he's grabbing my butt, or he's seeing my butt. My nipples are all over his face, available for him to touch, right? And I'm smelling good. Do you understand me? So he likes what he's seeing. He likes the full attention that I'm giving to him, undivided. For that 45 minutes or 30 minutes that he's spending with me, he is my priority. He is number one. I'm not, even if I'm leaving him, it's probably to go get him a glass of juice. If he drinks whiskey, a glass of whiskey, or maybe get his food or whatever that is in the house available. But the point is, there is a relationship that is very intense in a very short period of time. It could be 30 minutes that he spends with me. But that 30 minutes, I'm not leaving him alone. In that 30 minutes, I'm all over his business. In that 30 minutes, I'm making my demands. He's making his. Everybody is collecting whatever they want to collect from each other. And what is he getting? Attention, sex, romance. That's it. That's all a married man wants from the woman outside anyways. So how does that keep his marriage at home? Good. So when he leaves me, he spends 45 minutes with me. He's calm. He's relaxed. Whatever heat is at home, he can deal with it calmly. He can deal with it way better than if he just drove from the office in that traffic and he goes home straight. He'll be angry, he'll be agitated, he'll be like, "You know what, I just want to go upstairs and rest." But when he has spent that quality time with me, whatever madam is saying at home is fine. I say this woman is a married woman most greatest enemy. If this girl hold your husband, Otilo, e don go. Because no man go go there wey go wan comot again. Thank you say you talk like that. I swear, I swear because down. Wetin married men want, na she talk. No man go get this kind of chick. Eh? I swear, no be juju. Na pampering. Na the pamper, the petting. If this man, I pity the man wey the woman, the girl dey talk about now. I pity the wife of the man for house. I wish the woman know say, ah, na my husband dey enjoy this enjoyment for outside. But check this out now. For many women for their house, will they prefer to have this kind of side chick for their husband or side chick make e go take over their house? Because this girl, if the married man want to talk about marriage, she don move. Because she say she no wan marry. Woman wey dey house now, which kind of side chick you want? Side chick for the husband wey go dey pamper am, still wan collect their house, collect her joint, or side chick wey just wan pamper get wetin she want? Baba. Which one good pass? You just, ma just pick one. Yeah, pick one, pick, no, pick. The two no good. No marry, no woman go pick anyone. I no want side chick, I no want side chick. Yeah, no woman. But which one good? Or if e based on normal layman language, the one wey go dey keep am for me, dey maintain am, dey manage am for me, I say you still come back house. No, na this kind of woman. Na this kind of woman, but we go condemn wetin no good. Make we talk. She still talk about Davido matter. Ha! People that are single cannot provide like people that are married. If David comes for me today, nobody's gonna know about it. I chop clean my mouth. Nobody even knows. 'Cause I'm sure there are people that he is having things to do with that are not even on the media. Chioma is the woman at home. I am the other woman. Always will be. Because I'm not sure I want to be the woman at home that my husband goes out and falls in love with another woman and comes back home to pretend that he's still in love with me. But you want to be the other woman that the husband leaves the woman at home to go and fall in love with. You know why that woman enjoys the more? Because she doesn't expect so much from him. She's hardly disappointed because she knows that he's not mine anyways. Before she got in to be the other woman, she knew there was somebody. At this point, this is what I'm looking for. And I can easily and comfortably get that thing that I'm looking for from a married guy that I know I am not interested in getting married to. And he also knows that his feelings for me are temporary. If he falls in love and decide he wants to get married to me, that's on him. If I like him too much, I will marry him. Then what are we saying? That if he likes him too much. If I spend too much money, she will like me too much. But the thing is, let's talk about the men now. Make we forget the women. Go condemn this girl first. Which men? No, no, no. See, no, no be condemn. I won't condemn anybody. I won't condemn this girl. No, okay, wait. The girl, eh? Yeah. The girl, whatever she's standing for is wrong. Entirely wrong. Okay. But I want to speak on realistic things. Okay. Wey dey happen to men. It's normal. It's normal statistics. If people talk say 99% of men, married men dey cheat. They cheat, yes. So let's talk about that 99% of married men. Let's forget the 1% wey no dey cheat. You guys are not part of the discussion. Understand? 99% wey dey cheat. Which kind of woman una wan meet? This one or the one wey wan scatter your house? This one fit scatter house. Based on wetin she talk for the end now. If she love the man true, she go gree with the man marry am when she know say the man get wife. Wait, and wetin be love for woman side? When you are giving her what she wants. So if you are buoyant enough, this one go even find way. Okay, okay, let's forget about woman wey dey give you what you want, and let's forget that talk wey talk at the last part. Woman wey go give you what you want and know say no relationship, nothing attached, nothing attached, apart from the sex. Apart from the sex, and you give her money and she take care of you, no marriage. Or the one, the last part of this woman, which one you want? Na the one wey be say we dey settle ourselves now. So why are we going to condemn the women? Why are we going to condemn that kind of girl? How can we chop something, dey lick mango? Man, which kind stupid mango be this one? Stupid mango be this one sef. How are men such a human being? Two face. The mango, thank God you call am two face. The mango no sweet, e no sweet, but sour. And sometimes I go dey like wetin sour. So wetin I wan talk about this thing be say, we dey talk am, may God forgive me, be say no be so e be. The way wey God create us, that's why I say may God forgive me, be say no be so e be. We get longer throat. Because I don't know, maybe e don happen to some men again, wey be say you get something wey you go do finish, you go regret say why you even do this kind of rubbish. So now, based on this one, we only make attempt. E dey happen for man. I don notice, I don know all those kind men before. If you try am once, you no get money. Maybe you don try am once, you go think about am. Try am twice, you go think about am. Try am three times, you go think about am. By the time you dey go four, five, you no think about am. Any man wey dey continuously dey tell himself, "Why I dey do this?" Knack once. "Why I dey do this?" Knack second times. "Why I dey do this?" No. Knack four times. "Why I dey do this?" Knack like 20 times. That man is a devil. No, men still dey wey be say anytime they cheat on their wife, they go dey think am. They feel bad. Ah, but tomorrow go still some, no, sometimes they don't do it intentionally. Sometimes their wife push them out in which This kind girl. Because some men dey wey be say if they get issue for house, maybe the wife dey give them tough time for house, and they no wan get issue because of the children. All what they need, they don need woman wey go calm them. Somebody like her. That means she's right. No, she dey right. She dey right. I no condemn based on the talk. Men dey do am. So who get the right to condemn this woman now? Na men wey dey cheat. Baba. Or that 1%. Everybody get right to condemn am. She for keep her to herself. She for keep the talk for her belle. Because the painful part of it is that everybody get, we all of us get our bad side. You get my point? But no talk outside. No, no talk am outside. Share wetin this guy talk. This guy said, instead, this pastor Kingsley said, instead of some wives to invest energy in satisfying their husbands, they are investing time in making sure one else try to satisfy him. Instead of wives to satisfy their husband, work towards their own energy is towards somebody else. Make no satisfy their husband. But you don't come get am wrong. No, sometimes you check courtship when you dey do your girlfriend boyfriend. Wetin she dey do, your girlfriend dey do. For example, I'm not talking to you directly. Wetin she dey claim say she dey do to the man now, your normal pig dey do am then. So why she no come? So when she marry, she come dey relax. If you observe marriage sometime, that fun wey I dey catch for beginning, e no dey there again. E dey dull, e dey die. The spirit dey die. That's why I say anybody wey you marry, marry your best friend. Wey be say you be playmates. If you marry person wey be say e too dey serious, na problem for you somehow. Because then anytime wey that small touching or that small play, you, no, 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 I have assignment. No, no, no. You dey always dey busy. You dey always vex. It won't happen. So some of these men now, maybe na dem start am. Now the woman say now, if I even touch you now, na issue. Dey your day, my day, my day. Na that kind of men, that time wey she come, maybe the man come get one thing wey be say e just need petting. The wife no dey pet am again, based on say if the wife wan make the attempt, issue dey come out. So the wife too come dey, my husband is not like that anymore. Now the family now, the fun no dey there. All wetin na need be say you come, where's my food? You chop. You na see na shower, you knack, you wake up if you wan knack. You wake up, you go. You dey pay your due as you dey do your normal responsibility for house. But you know, when they say the fun of the marriage, the fun of the love is no more there. Some fault na from the women, while some fault na from the men. Some men too dey serious, while some women too dey serious. By the time you wan touch them, I'm tired. I'm just coming back from work. So the complaint go make the other partner shift. So now the other partner don shift now, the woman don shift now, or the man don shift now. If the man by mistake, maybe na come get issue, come go bar one day, come see one girl wey wear mini skirt, wey dey laugh fresh. No be say that girl fine pass you. Sometimes you see who you dey take cheat your wife, your wife fine pass am times 100. Sometimes cheating dey sweet. So no, sometimes no, I tell you the wetin dey cause more cheating of that kind of thing. So now you get issue, you get issue, which every family must get issue. Based on one or two misunderstanding, you dey bar now, you see babe, you call am. Now the attention wey the babe give you, e make you remember the time wey your girlfriend then, wey be your wife now, dey give you attention. There is no difference. Now you wan go back to that memory. Now your wife now dey pack face, you dey pack face. Now don dey fun for yourself. Now the memory go land for the girl body. Now na that time you see men, you say, "Kai, I wish my wife dey like my girlfriend." Okay, the bottom line is that man, if you wan cheat, cheat based on sex, no get one particular person. That one bad. Which one we go come do? Baba, the best thing wey you do be say try to hold body, go back to that. No, I know say no is no now. No now. See, you are not the person to give that kind of advice. Because you and I, we know each other very well. Wetin we do again? So no, no, no. I say you and I, I no just say I know you. Okay, me I say I know you. Wetin mean? I just say me and you, we know each other very well. So that advice of say, oh, body, Baba, wait. No carry am enter. Na here I wan tell you. Everybody get shit, but don't bring it out. Yeah, okay. So why you wan come? No, to tell you the truth, to tell you the truth, people dey, girls dey wey worse pass this girl. And they go condemn am pass the way wey me and you condemn that girl. I know, I know. Because they are keeping their secret. Yes, and they no carry the secret affect the upcoming artists. Olokpo, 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 make Olokpo. The new generation wey dey do na hear and do dem dey do. As they hear that thing, they wan do am. So if me and you dey do shit, wey the shit dey my body and wey die for my body, no be Adam Smith. for social media, I don say, you know say I like to dey do this, I like to dey knack black, I like to dey knack short. Some guys dey wey be say maybe 12 years old, 15 years old. Oh boy, this one wey local man, he's looking fresh. I wan dey like local man. They no wan know the bad side of it. So why I condemn this girl? Keep your shit to yourself. If you like, if you catch me, if e good for you, knack me the way you wan knack me. No come tell people say I do. Even I believe say the so-called boyfriend wey be man now go dey very disappointed. Make e comot na. The other guy. Wait to comot for that guy. Baba, we will tell you the truth. We no dey form anything. To comot for this kind of girl hand. Because the girl set o. Baba, the girl set. The wife need better prayer and fasting. Ordinary eye no go comot that girl. I say my woman call me say, I say, babe, this video too dey cringy. Dey be make me feel somehow. No dey react to those kind of people. Imagine. Just for you to talk that, she no dey feel somehow. Imagine say na you wan dey the shoe. No, joke apart, we be man. I say she be married women worst enemy. We know, no, we know. This thing wey she do now, she no go see the effect now. This thing wey she do get effect o. E get effect on her very well. Except E no get effect. No, except she wan wait. You don see abroad people make dem marry all those women. Wait first. Rich people. That's why I say, except you say abroad now, or except you go that way. The girl set o, no be your No be by set. No be ashawo wey dey stay for road o. Baba. High class. If you like. E different o. If you like, wey dey live house of one. And one thing be say, I get your point. One thing be say, na their punani, na wetin dey their punani, you no go ever understand. This one go whine you, your life go finish. Chama, even though you share with other man sef, like two, three men carry jeep, go, they go fight. Come in couple, like, they go fight. Abeg, all those kind girls, eh? And some of them too. Some girls too, they good in talking, they can't do it too. You know, people are like that too. They go demonstrate for you from A to Z. Come perform am na lie. No, I'm not saying she's lying, but some of this kind of person too, sweet mouth. But okay, come do wetin you talk now. But we know they are high class people, be like say, But this one, the way wey they are super rich. But like this one, No be yeah, like this one wey be say she get sweet mouth, she go sabi do. See, as Davido talk am, she sabi cook. This one go sabi do. So any man, if this girl hold your man, no fight her. All what you need, Ma turn to prophet. All what you need, buy seven candle, light am, Red Sea water. Go meet Pastor Jeremiah wey give you Red Sea water. See, kneel down. See, and what e be say? Oh boy. This kind girl, you talk am o. But if woman call am, ask, "Are you dating my husband?" He go deny am to that woman. Why not? You want you she that. Say, "I've never seen your husband before." That skin, her brown shukuru skin, you want wey dey spoil am. Apart from that, if they spoil am, make he name embarrass, make he spoil another business for am. So this kind girl, you no dey catch am. Another thing, you no dey catch am. This kind girl, e no be one husband e dey date, e get them plenty. He no hear am say he no care. Except if he over like you. You see, like before this kind girl go over like person, person wey everybody dey do with, you no go fit compete. You say, if you want it 1 million time, I will give it to you. Your wife dey give you 1 million time. But the different large. Say, go even rub your feet, comot your stuff. For socks. How many wife dey comot your cloth for her? Wey the wife don dey vex, dey wait for you for house already. Your wife no care say you stay for work, your boss hold you for work reach 8 o'clock. Make you dey come, I talk say, "Oh, how was it?" You don dey vex already. You don't know wetin happen. Oh, bros, eh. Competition. If this woman hold your husband, take it or not, no be, you no need advice. Just dey pray make the Na prayer. Pray make the woman no fall in love with your husband. Or pray wey dem transfer your husband comot for that state. Even though you try, you never see where dem transfer. No. Every week you go dey travel. Every weekend dem dey get official duty for Lagos. For example, no, na Lagos dem dey now. Na Lagos. Imagine your husband get transfer come Abuja. Every weekend dey go Lagos. On Friday, baby, pack. Na you go even dey pack your husband cloth. Pack my ball. Zonal office. You know, I will be coming back on Tuesday evening. Na lie. High class of cold dollar. Oh, no, no. You see, no be everything. I don forget they call this thing. Some natural kai. What do these women dey use? This Hausa jazz. Kayamata. You see, no be everything kayamata. This one na natural kayamata on her own. And man na kayamata. And attitude towards man. Kayamata. And she dey composed. You know say she no rush. If na some girls say, she no rush. Like that 20 million. That one na hungry, hungry okpo. That na high class okpo. He sit down. When the girl ask am say, he no scatter body. Yeah, wait, when the presenter, one of the girl, lady ask am say, but you know she is married. He say, is that my business? It's my preference. It's what I want. You are different from me. And the girl compose, eh? Even for that, carry her leg, cross her leg, oh, and long skirt. The way, to tell the truth, the way wey this girl answer this interview and he answer well, if you go any interview for work, they will collect manager for manager. You know, imagine say CEO dey where they dey interview this kind of. That's why I say the girl come, they dey intelligent. Very intelligent. Very intelligent. She answer the question, and every question wey she answer, normally she dey answer am well, but just be say she dey abuse my ear. She dey spoil me, innocent me. Abeg, make our women no see. But the question be say, my wife, if you watch this, if this kind of girl hold me, ó ti lọ, ó ti lọ. This one go pass. So when I want for you, if I'm coming back from door, dey pull my socks. Comot my socks. Even though my shoe dey smell, manage am. Okay, okay, yes.